Nahandi tok rok. He. Nahandi tok bangmani ber thangbaikha. Iko chini mai rakha, nahandi. Mai rajak. Tini khe tisawi nak bainai. Mai patini. Mai rabaikha iko. Naisikdi. Yang jotono jalok berai rok ma riwi. Yang bo rakha iko. Lamani yakhi yagra. Tok rok salai kha hwnwi mai motha khajak. Tisaya kho mai motha chocho bochoi tonbaikha. Khe oro thuruksa rok noksa tongo, agi gele gerek. Haphino walai sukmano borok thuruksa rok. Mai rajak, nai tongdi. Hwnwi kotok. Bwtra khai tongkha. Current budugo. Nahadi ta. Nahadi. Nahadi ka. Tak nahadi ka. Iko birbikha. Nahadi. Khe mai motha. Mai motha khawi chocho bochoi khai tonbaikha, tin khe rwkha baisinai, rabaikha, nai tongdi, watwino kiriwi dakti ma rakha iko. Mo rajak mamang mai patini iko. Mo mai patini mamang jotono. Aro chini derkani tongo. Norok kha swnam site nai tongbaidi, hambai.